Oke teman-teman, di sini saya akan mereview produk dari Penduit. Pasti teman-teman sudah pada tahu ya, kualitasnya sangat mantap gitu teman-teman. Nah, yang saya akan review ini adalah Penduit Creeping Tools teman-teman, yang tipenya CT 2300. Nah, berikut untuk reviewnya, silahkan disimak teman-teman. Penduit Crimping Tools CT 2300. Oke, kita lihat paket dari pembeliannya. Yang pertama ada CT 2300 Crimp Tools seperti ini. Kemudian nanti ada baterai dan ada charger. Oke, kemudian juga instruction manual. Ini terdiri atas dua komponen. Ini toolsnya, crimp toolsnya, kemudian ini baterainya, dan cara pemasangannya seperti ini. Oke. Sangat mudah. Kemudian kita bisa lihat di sini ada indikator baterai. Jadi kita tahu sisa baterainya. Oke, kemudian alat ini juga sangat ringan. Berat dengan baterai kurang dari 1 kg. Juga model pegangannya sangat ergonomis. Serta dilengkapi dengan LED indikator dan juga LED untuk memberikan penerangan pada saat digunakan. Untuk crimping capacity bisa digunakan untuk terminal Vero dari 0.05 mm sampai dengan 6 mm². Nah, jadi itu teman-teman untuk review dari Creeping Tools CT 2300. Sangat memudahkan bukan? Jadi jika teman-teman sangat minat dengan produk ini, silakan linknya ada di deskripsi, segera di order teman-teman. Saya tunggu orderannya, oke?